Grazie, grazie. E anche el crichetino, eh? Prego. Grazie, buona giornata, grazie.